Hello, sopite ho, video khat ga sem kit utin na, sem talou ding kiti jongle, ahithei mong mong pon. Tu masanga gul kimu thu chu mi iti sei ding ham, kinel bau tam ahilouleh, khat in na that poi, na that hih e, na that lou aphei, adu adai sei uvin na, comments jong tuni gei in kinel akisau jong chu akium nalai in. Ahi ipi hijongle, gamsunga hitobang mun gamla jong ahipon na, mun naicha khat na ga kisuhdoh a um ahi jeh chun, nunao chapang jong aling lauvin, thingpo gamla aga che ding ho. Ei chun ahile amun akihet jeh a chu akhoh tapon, amun helou ho chu gam ho ga va ding jong, lou kon ho, nunao chapang ho na, nute ho jong chu alungmong lou tampi um ahitan. Hia chu video hi sem talou hel ding tia chu kana gel hin, hijongle alungvil le alungthim atam jeh a chu, hiche vang hi last mong mong a hin kisem ding ahitan. Kinel kibau tam vang lungset tah a koiman ibol talou diu. Na hiti bol uvin, na khati uvin, adu ada ti ho jong hi koima chan nan sei thei lou diu tai hiche hi. Last tobang a gul thu a hi na, gul thu content hi achaina ajona in hisah diuvin ikitem uvin, ajeh chu gamsunga um hi a chu ei sukha thei, ei tongkha thei, mihem sukha thei, thina thei kiti ho chu phatah a chu vetkol a ahilouleh, ei sukha thei, ei that thei kiti chu in suhmang masat chu ngai teitei hin. Kasei banga chu video ve a, alungvil a, lungthim a, lunggim tampi aumin, chule khosung jenga jong nute ho dih dih, gamla ga che ding jong na, hitia chu atiu jah a vahdoh ngam lou ti ho jong aume ti ho jong akija tan, atui ho jong na sukeh pon, hijat chu hung keu le ti ho jong chu mi tampi a konin akija in, ei jong chun ilungthim anom pon na, chea chu tuni a suhchetna khat inei diu hitan. Gul chu ga sei dinga chu koima vang iphun kit talou diu hi, YouTube hin adu ada in nan sei in, hiti tin khati tin nan ti kit ule vang atahbeh a kei jong kasodoh ding hitai, thengpet na sei dinga chu. Hia chu gamtin sei tapou tin, gul jong chu akichai tai, ima jouse atheng tai na, lungmong sel taute. Video ve a comment a adu ada sei ho jong chu Pathen lungset in akikondoh in, akikondoh kit in, isopi ho, Milong ho, hitia gul lang ga khat thei jep ho na. Hiche chu atui op ahi jeh a chu kimo nai thei talou hi a chu ken jong kan ikhat na kan tha jou lou tobang ahi jeh a chu hang ding ahi jeh a chu isopi ho Milong ni toh hin na, ka khomi mi khat toh kache uvin, kache kit uva ahile, abu umna mama ken kasuhdohna a chu kei chun atui jong chu tia chu kan mo thei le le a kan koi ve a chu dalha tante kati hin ana dalha pon, aum bang bang a chun ana um in na. Ana um in jeh a chu keiho chu Milong mi ni toh chun kache uvin, amun kalhun phat uva chu kei chun jeh a chu kasei lai khu ahitai, tia abu chu kavetsah le kaga vet u le achunga chun ken kamu a hapta khat val ahitan na, ken kamu a aum bang bang a chun ana um kit in jeh a chu Milong pa chun nung langa kona ol tah a hi agep a mol hichan dung khat hi lam khat dung tobang le hi akichoi a, anung langa chu agagep a, agavei lih tho ahi na. Ajeh chu sepai camp kom hin, sepai ho touna kom hin, meithal ho a ga kap mo jong chu ahipon kap le boi kit ding ahin na, sepai camp kom hi a chu among a ama Milong pa jong chu abol ji dan athat ngai jing ham khat jong chu hin tin. Anung langa chu ol tah a agep a gul chu agajep lih tan na, agavoh lih tan chu jong chu adu ada ho jong chu beri bera jong bol kit tapou tin, akichai tai, atui jong chu akilah in, asa jong akilah in, akipoh tauve na. Amahon ani achai diu ahitai, jeh a chu lungmong utin, lungdam tau hitin, alungthim ho jong chu kut khat na dinga thil chu kichai ahitai ti chu phondohna khat kanei ahin, abang khat in, hiche a jong chu naboi boi ipi ham khat ti jong chu gel jong chu um mai thei na, mi dem nom ho, mi oimo nom ho chun. Hiche chu agamsunga um ho dinga chu kasei banga chu lungmon umlou ding ahi, vaikon ho ding amun ahet lou jeh a chu min achena chan a chu laidunga hi um hi diba ti a chu king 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 jeng ding ahi na, nute ho ding ding chu lungmong gam lou hitan, nute mala chu pate gamvah ho jong tua pa hol lai, ipi pi lai ahi jeh a chu. Kei bou chun amun kahet ahin, video kabol vanga chu min a location amun chet chet het lou ahi jeh a chu. Hiche chu akisuhmang lou va ahile hithei lou thil ahi jeh a chu, ei that thei, ei sukha thei, mihem that thei, sukha thei ahi jeh a chu, kakisumang a hitia chu. Sopi ho Milong ni jaona a chu abol thei ho na, ahethem ti ti ham. Gul lang aga bol jing, ikhat jing ho ahi jeh a chu ama ni toh chun kiche a, ama chun agep a, phatah a agep lutna. Hitia chu ahin chaidoh ahitai ti chu phondohna khat hin tin, eiho eimite hi ibau tam jiuvin. Ahile phondoh le a video ho le ipi pi nati kit diu, a video ho jong chu kikoi nom lou ahin. Kan koi jongle nahung phun kit lou diu, vet thei thei a jeh vet diu na. Hitia chu phatah a kimu lou a jongle YouTube ho jong ipi pi chu nan koi kit in tia in oimo jong, oimo jong nabol kit lou diu ahi na. Chua chu iki oimo to talou diu. Comments ho jong tuni gei a hapta khat aval vang a hi comments jong hiche gul video a chu um um nalai jeng e hiche content a chu. Mi 2000 dih chet lang hi na comments jong hung lut, hung lut jeng nalai chule message in thot, phone in bol a natha u e, iti hitam. Chijat pi chu ahung keu le tiloi message a in khat hi phat na chu ei jong chu na. Content ding mong mong a ga kihol a, ga kisudoh a hin kibol ahilou jeh a chu photlot lou a, igam vana kitoh kha hi a chu. Seichetna khat, achaina, akhumkhana khat chu ibol lou uva ahile chun koima chu ilung u nachim lou ding. Ilungtheh jing diu, ilungvil jing diu ahi jeh a chu video hi achaina dinga kan sem hin. Koima vang iphun talou diu, iki oimo talou diu, akichai tai na, clear ahitai ti chu kan phondoh hin. YouTube ho a duh adah a hung kichihsah a na, hiche ho nan koi e, ahilou le hiche nabol e tia hung hin seisei kit vang chu, asei lou sese chu na, ei support sese, ikitho uva amaho chu delmang diu ahitai, thengpet a sei ding. Ti chu lunghanna a kasei hipon. Eiho eimite chu ibol jouseu chu na kioimo, kioimo hi jeng ti khat na um jeng. Chua chu phun phun jong bol da tau hitin. Alungtheh alungvil ho dinga hin kisei hi bou e, ong lungtheh alungvil a ahilou le lungmong theilou ho dinga chu achaina dinga chu hin kisem hin video chu neo khat kan koi jongle vet thei thei na veu tin lunglhai u tin hiche chungchang thu hiche content hi ngau hitin abana pat in video i content u, i main content ho a ihung lut diu, ihung kimanchah khom diu ahitai. Hichan chu hung hitan ti ong. Chomkhat vet thei thei na veu te ong video chu. Chua hi isopiu Milong teni ti chun kajiuvin na, khomi khat toh. Tua hi ama hin agep ahi. Keini hin agal a panga video kanam hon Milong pa hin agep ma. Nung langa kona kha an gep hi. Agep jong hi themkhat asui jongle na boi jeng thei hi. Chua hi alu, ama hi akimu, amu louna dinga hi ol tah a nung langa khu agep lut tho ahin. Themkhat suh dinga hijongle hung leng jeng ding, hung boi jeng dinga um ahi. Chua hi Milong teni toh hin kacheu hin na, Milong khat pa hin anailutna, agagep lut ahitai, abuh a chu. Kamu a bang banga chu ana um nalai ahi, achunga chu ana kijil kol nalai. Tua hi avoh lih ahitai, chu khu agep lutna jep lih ahitai na gal a. Gal a kona kikap mai hin, kiha nai thei lou. Ama chu ahile bol thei mong mong hi a chu. Tua khu ajep lih ahitai, tua hi keihon kanailut u ahitai. Chua chu kinel bau tam isei bang uva jong chu ha bol da tau tin na, chu hi achaina khat ahitan. Aduh adah jong in sei talou diu, hin koi talou diu, chi chungchang thu jong hi ima sei talou diu kati hin hijongle. Alungtheh, alungvil ho, alungmong mo ho dinga na. Chi khu ahitai. Tua akhai khu, adop khu ahitai. Aki-o ahitai, Milong pan. Ana jep lih a aki-o ahitai. Vom bet jeng e hi. Gul se ti dan e, avom bet in. Vom kei. Tua khu abu an phit lha kit ding. Ken kasuhdoh ani a chu kaphitdoh a, tui ho jong chu kan le khat na chu chan di ti ho jeh a chu kan mo vu vu a kan dalha hin. Kei chun ana dalha tan ti kati hin, ahivanga ana dalha lou lai. Hapta khat val ahitai. Chu khu gul chu tola koi a tua hi abu hi aman asuhjal phat kit ding tai. Dan hi ana sem phat kit hi di dan. Phatah a na vuh phat kit na na. Tua khu phit jal kit hitai, abu athah beh a. Ana sem phat ham khat kit hin tin abu. Ana veu te, chu khu. Alungtheh, alungvil ho dinga bou hin kisem hitai. O, lungmong tau te, nunao chapang ho jong. Gamla ga va lou ga chi ho jong. Hitia chu kichat lungmon mo ho jong. Bol tapou tin ken jong nom kasa pon na. khat khat in asei a, phone in bol a, lou le message in thot a, YouTube a comment so bang i khat le kei jong kalung among nom kasa poi. Jong le chuni a chu kasei soh tan na ka video in. Seithengna ahilou le hilchetna chu kanei soh kei ahitan. Jong le toh le tham akiboi toh. Chi khu hitai atui chu. Phatah a ana vuh kit hiti dan hi atui jong. Atui hi 30, 30 val, 33 ti ho. Achi a chu, khosung mi hon jong hi gamsunga hitia gul tui hijat ahung keu kit di jong chu he kati u ti khat na, iti sei dam lungmon mona khat ti khat min anei soh kei ahin hi a chu tua hi atui jong hi ala doh ahitai milong pa hin. Khat akhe a, avet hi anou kisem ahitai. Lha khat lha ni um be le keu dinga um e. Khat hi asi kei a anou. Anou kisem ahitai. Anou jong ga veu ti si khu hitai. Anou chu. Atui hi 33. Chi hi anou. Anou hitai e chi. Lha khat lha ni ho hi um be le vang keu dinga um hitai. Tua hi atui ho jong hi akihet ding, asa jong atui jong akipoh deh hitai. Ane adeh hitai. Sopiu milong hon. Ka khokeng uva milong hon a. Chule agul chu hitai. Len vang alen behseh dih hi tua hi iti ham. Kei chi ni a chu len tah ham katin chi ahi. Len behseh louvin kahe kit.